kominn svona smá hitti í leikinn. Maður sér að sjálfstæðismenn eru sérstaklega sko miðflokkurinn þeir sko einhver hluta vegna þó að samfylkingin sé stærsti flokkurinn og hafi verið að sópa sér fylgi að þá eru sjálfstæðismenn aðallega hræddir við og hafa mestar áhyggjur af miðflokknum og maður skynjar það bara í tali þeirra. Ég tók mjög gott viðtal við hana Ástísi, nei, fyrir ekki Áslaugu Örnu hérna í gær og það var birt í gærkvöld. Ég mæli undir með því. Hún er alltaf verið að gefa henni það. Hún ótrúleg. Hún var 28 ára gömul þegar hún var að gera dómsmálaráðherra. Það crazy. Það crazy sko. Svo hún búin að vera ráðherra alla götur síðan og og mér skilst að hún sé bara að vera að gera gott mót. Hún bara í svona mjög svona óumdeildu ráðuneyti sem að hefur ekkert verið neitt styrum og lítið að fréttum úr en hún fór aðeins yfir með mér gær hvað hún búin að gera þarna í háskóla og nýsköpunarráðuneytinu og það allt mjög flott og svona. En ég heyrði það líka á henni að svona hvernig hún talar að hún alltaf að leggja mikla áherslu á hvað miðflokkurinn sé ómögulegur og þú veist þetta. Já. Þeir eru sjálfstæðismenn alveg þarna. Það bara Sigmundur er þeirra aðal og helsta ógn. Já. Og Friðjón Friðjónsson skrifa grein sem að Gísli Marteinn póstar á Twitter. XG hefur ekki mikið beint spjótu sínum að miðflokknum enda ýmsir þar hjartanlega sammála XM. En hér kveðum við nýjan tón og þó gamlan því fyrir þau sem vilja frjálsindan hægri krata XG eins og hann var lengst af þetta ekkert nýtt, segir Gísli Marteinn og hann náttúrulega, þú veist, hann var alltaf hægt að kalla hann sjálfstæðismann lengur, sko, en hann ánægð með, sko, ef því fleiri lippar sem að koma að stað hjá sjálfstæðisflokki og Friðjón R. Friðjónsson, hann náttúrulega, sko, hefur kannski á undanförnu unni sér það helst til fræðar að vera eindreginn stuðningsmaður Kamilu Harris í baróttunni hvítahúsið í Bandaríkjunum og svo var hann kostningastjóri Katrínar Jakobsdóttur. Eða var allavega hana þarna í hérna, hennar kostningar herliði svona pottur og panna. Og hann skrifar hérna greinum að Sigmundur sé í villu og svima. Sigmundur Davíð Gunnarsson formaði Miðflokksins var við yttal og vísið það sem hann agnúast út í útlendinga á Íslandi. Fyrir utan hvað það smátt til orðs og aðs að ráðast gegn fólkinu sem stendur undir velferðinu og hagvæstinu á Íslandi, þá var það líka óhefilegt að aðfinnstur Sigmundar byggist á miskilningi, vanþekkingu og leti. Nú, orrétt sagðan, nú eru stjórnvöld farin að tala inngildingu sem eitthvað nýjirði og andstaða aðlögunar, af því að inngildinga var tákna það að við erum að aðlaga okkur á öðrum. Sko, þetta er Friðjón Friðjónsson, náttúrulega, þú veist, talar þarna að hann sé að agnúast út í útlendinga á Íslandi og ráðast gegn fólkinu sem stendur undir velferð og hagvöxtir um Íslandi. Þetta hef ég bara ekki orðið var við hjá Sigmundur Davíð. Hann er alls ekki á móti því að hér séu innflytjendur. Hann vill samt að innflytjendur aðlagist frekar að íslenskum siðum heldur en öfugt og hann vill ekki að hælisleitendakerfið sé sprengt upp og fari langt út fyrir það sem að stjórnvöld ráði við. Mm-hmm. En þetta er svona þessi grein Friðjóns er aftur merki sko hræðslu sjálfstæðismanna við Sigmund Davíð og miðflokkin og það eins og Sigmundur sagði reyndar við mig í viðtali nýlega sjálfstæðismenn að ef þeir ætla að fara að ljúga upp á mig þá skulle þeir vera alveg vissir að þeir vilja gera það, en þess að þá geti ég farið að segja sannleikan þá í meira mæli. Sæl! Og þetta er einmitt nákvæmlega slík grein sko, sem að Sigmundur væntalega tekur sem svona hitt písi nýðgreinum sig og hérna Hvað þessi gaur að vera eitthvað andlit eða eitthvað svona frontu fyrir sjálfstæðisflokkin, það bara, þú veist Hann er orðin algjört liptart sko, Já, fyrir löngu löngu síðan með þetta, þið vilji, þú veist, nema sjálfstæðisflokkur sem bara ætlar að vera bara eitthvað liptart að fá lokkur, það var þessi flottur Já og þessi greinar eru nú bara, þú veist, það tekur ekki að vera lesana, hún er svo mikið rugg sko. Hið ógagsæja orð inngilding snýst engangu að við sínum fólki sem vill koma hingað vinna og vera hluta samfélaginu virðingu höfum þau með í því sem við erum að gera hjálpum þeim að taka þátt í samfélaginu og hlustum þegar þau tala íslensku með hreim eða tala jafnvel ekki íslensku sínum fólki virðingu þegar það vill halda í heiðri eigin menningu og trú
innan marka íslenska laga. Það grunntónninn í inclusion eða inngildingu. Að fjölbreytileiki fólks sé ekki bara leyfður innan skilgreiningar formanns miðflokksins. Já, já, þetta er hérna þetta er sérstætt. En við sjáum þá allavega að hanskarnir að fara af. Það komin aukin svona heift í baráttuna og þetta verður auðvitað bara næstu 6 vikur verða ótrúlega skemmtilegar fyrir fólk á hliðalínunni að fylgjast með flokkunum, ráðast gegn hver öðrum. Já. En það sem skemmtilegra ef að fólk getur haft þetta málefnalegt. Og, Nei, mér finnst það ekki, sko. Nei. Ég vil bara skítkast, sko. Já, já. Sem, bara, sko, það skemmtir skrattan. Já, já, ég bara alveg þar, en og, sko, Bjarni þarf að fara að reynsa til. Já. What the hell? Þú veist, ef hann vill fá þetta þessi atkvæði aftur, mm-hmm. þá verður hann að reynsa þetta lit bara út, Meit. Sko. Já, akkurat. Þessi grein Friðjóns gerir ekkert annað en að styrkja Sigmund í raun og voru. Basically, já. Í þeim atkvæðum sem hann hefur þá fengið frá sjálfstæðisflokki. Ég held að þetta sé ekki, sjálfstæðismenn ekki bara, hörru, wow, þetta var geggjur grein hjá Friðjóni, maður. Nú ætla ég bara hérna, hætta stiðja miðflokkinu og fara yfir í sjálfstæðisflokkin. ég held að þetta sé ekki virka þannig, enga veginn.